ပြောကြမယ့်အပိုင်းကတော့ management of CKD in diabetes ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျမတို့က CKD ပထမဆုံး prevention လုပ်တယ် prevention လုပ်ပြီးတဲ့အခါမှာကျမတို့ဒီ CKD ဆိုတာဘာလဲဆိုတာရှေ့က speaker ပြောသွားတယ်အဲ့တော့ CKD in diabetes ဆိုတာကတော့ကျမတို့ဒီနှစ်ချက်ပေါ့ခုန albumin urea များတယ် ACR ဒီ albumin creatinine ratio more than 2 mg per millimole တချို့ကတော့3 mg per millimole and or eGFR less than 60 pm ဒီမှာကျမတို့သတိထားမယ်အချက်ကဘာလဲဆို persistent albumin urea ဖြစ်ရမယ်တခါ albumin urea ရှိတာနဲ့ကျမတို့ကဒီ patient ကို kidney disease ရှိနေပြီဆိုပြီးတော့ကျမတို့သတ်မှတ်လို့မရဘူးအဲ့တော့သူကဘာပြောထားလဲဆိုရင် persistent albumin urea within 3 to 6 months အတွင်းမှာ at least 2 out of 3 times ပြန်စစ်တဲ့အခါမှာ2 times albumin urea ရှိရမယ်ပြီးရင် duration of diabetes prolong ဖြစ်ရမယ်ပြီးတဲ့အခါမှာ diabetes ရဲ့ evidence ပဲ retinopathy ပါရှိနေနိုင်တယ် hypertension eGFR တွေကြာရင်ကျမတို့ကဒါကို diabetes ကြောင့်ဖြစ်တဲ့ diabetes CKD ပေါ့နော် diabetes kidney disease လို့ကျမတို့သတ်မှတ်လို့ရတယ်ဒီအပြင်ကိုကျမတို့က other causes of CKD တွေဒါတွေကိုလည်းကျမတို့ exclude လုပ်ဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ causes ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင် CKD ရဲ့ causes တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့က diabetes ကတော့ 42% လောက်လိုက်ပြီးတော့ hypertension က 28% type 1 diabetes ကတော့ 4% လောက်လိုက်ပါတယ်ကျန်တဲ့ဒီ glomerular disease တွေ other kidney causes ဖြစ်တဲ့ glomerular disease တွေ glomerulonephritis တို့နော် tubulointerstitial disease တွေ obstructive uropathy တွေ other causes တွေကတော့ minor ပေါ့ 4 to 6% လောက် guide လိုက်တယ်တခါတည်းမှာ hereditary causes တွေဖြစ်တဲ့ adult polycystic kidney တို့ဒါတွေကလည်း CKD ကိုဖြစ်စေတယ်ကျမတို့မမေ့ရမှာ systemic disease တွေဖြစ်တဲ့ connective tissue disorder တွေဒါတွေကလည်းကျမတို့ kidney disease တွေကိုရှိစေတယ်ဆိုတော့အရေးကြီးဆုံးက diabetic kidney disease လား non diabetic kidney disease လားဆိုတာကိုကျမတို့ကွယ်ကွယ်ပြားပြားသိပြီးတော့မှကျမတို့ရဲ့ treatment တွေကိုဆက်သွားဖို့လိုပါတယ်အဲ့တော့ကျမတို့ကဆိုရင်ဘာလို့ရေးကြည့်လဲ diabetic kidney disease နဲ့ဒီ diabetes မှာဖြစ်တဲ့ renal complication တွေက high prevalence เนาะရှေ့က speaker ပြောသွားတယ်လို့ high prevalence ဖြစ်ပြီးတော့ huge impact on quality of life နဲ့ very costly in the treatment နောက်တစ်ခုကတော့ big burden on the family social economic even country ပေါ်မှာပါကျမတို့ကလာပြီး impact ဖြစ်နိုင်တဲ့အတွက်ဒါကိုကျမတို့ကအရေးတကြီးကျမတို့ correct management လုပ်ဖို့လိုတယ်အဲ့တော့အရေးကြီးဆုံးက staging ပေါ့ခုနက CKD staging မှာပြောရတဲ့အခါမှာကျမတို့က CKD ကိုကျမတို့ grade 1 2 3 4ပေါ့နော်5ဆိုပြီးတော့ကျမတို့သုံးတယ်အဲ့လိုသုံးတဲ့အခါမှာဘာတွေကိုစဉ်းစားရမှာလဲဆိုတော့ဒီဘက်က albumin urea stage က A1 A2 A3 ပေါ့အဲ့တော့ albumin urea ဒီခုန less than 3 mg per millimole လောက်ဆိုရင် protein urea stage 1 30 to 30 mg ဆိုရင် A2 ဖြစ်ပြီးတော့ more than 30 mg per millimole ဆို A3 ဒါဆိုရင်ကျမတို့ကခုနအစိမ်းကွက်ကလေးကဘာကိုပြလဲဆိုရင် screening မှာဒါဆိုရင်ကျမတို့က low risk လို့ပြပြီးတော့ 1ပေါ့နော် light yellow လေးမှာဆိုရင်တော့ကျမတို့က one time annual screening of the albumin urea နဲ့ eGFR ဒါတင် enough ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီနေရာမှာလဲကျမတို့သတိထားမယ်အဲ့တော့တကယ်လို့နည်းနည်းလေး orange ဖြစ်လာတဲ့2နေရာမှာဆိုရင်တော့ကျမတို့ at least 2 times per year လောက်ကိုကျမတို့ကဒီ albumin urea နဲ့ဒီ eGFR ကိုတေချာစစ်ပြီးတဲ့အခါမှာဆိုရင်ခုန correctable factors တွေကိုကျမတို့စပြီးတော့ထိန်းနေသင့်ပြီလို့ပြောတယ်အဲ့တော့ဒီ3နဲ့4ကဘာလဲဆိုရင်3က very severe risk ပေါ့နော်ဖြစ်ပြီးတော့4က very high ပေါ့နော် very high risk ဖြစ်ပြီးဒါဆိုရင်တော့ဒီ3နဲ့4မှာကျမတို့က treatment for the DKD ပေါ့ဒါကိုကျမတို့စသင့်တယ်ဆိုပြီးတော့ပြောတာဒါကြောင့်မလို့ staging မှာကျမတို့က grade 1 2 3 4 5အပြင်ကို albumin urea staging နဲ့တွဲပြီးတော့ဘယ်အချိန်မှာ treatment စမယ်ဘယ်အချိန်မှာ prevent လုပ်မယ်ဒါလေးတွေကိုကျမတို့စဉ်းစားထားဖို့လိုတယ်ဆိုရင်ကျမတို့က when to consider other causes of CKD ခုနကကျမတို့ပြောသွားတယ် DKD ပဲလား other causes of CKD ပဲလားဆိုခုနကပြောတဲ့ staging တွေမှာလိုက်ကြည့်တဲ့အခါမှာ favors the alternate renal diagnosis or extreme protein urea စရဲက protein urea more than 6 gram per day နော် gross protein urea ဖြစ်နေတယ် hematuria တွေ persistent ဖြစ်တယ် either micro or macroscopic active urinary sediment တွေကစေရှိတယ်နောက်တစ်ခါ eGFR rapidly falling ဖြစ်လာတယ်ပြီးတဲ့အခါမှာဆိုရင် eGFR ကျပေမဲ့ no protein urea မရှိဘူးနောက်တစ်ခါကျတော့ကျမတို့ known duration of diabetes က less than 5 years တွင်းမှာ
CKD ဖြစ်လာတယ် Now family history of the polycystic kidney တွေရှိတယ် signs and symptoms of systemic disease like ခုနကပြောတဲ့ connective tissue disorder တွေရှိရင်တော့ကျမတို့ဒီ we should think about the other causes of the CKD rather than sticking to the DKD ပေါ့ so ပြီးတော့ကျမတို့က multidisciplinary approach နဲ့ other modalities တွေနဲ့ treatment တွေကိုကျမတို့စဉ်းစားပြီးတော့ကျမတို့ refer လုပ်သင့်ရင်လုပ်ရပါမယ်ဆိုတော့ DKD in type 2 diabetes ကဘာတွေကြောင့်ဖြစ်လဲဆိုတော့ကျမတို့ diabetes မှာလို့ပဲသူ့မှာလည်း ominous octet ဆိုပြီးတော့ pathogenesis မှာကျမတို့က cause တွေက hyperglycemia hypertension အပြင်ကို hypoxemia ကြောင့် deranged tubuloglomerular feedback တွေ podocyte dropout ဒီဟာ genetics တွေ tubular growth factor တွေဒါတွေကြောင့်မလို့သူက DKD ဆိုပြီးဖြစ်လာတယ်အဲ့တော့previous speaker mentioned ပေါ့ DKD မှာကျမတို့အရေးကြီးဆုံးက 4 major areas of the specific treatment အဲ့ဒါတော့ကျမတို့ glycemic control blood pressure control cardiovascular risk reduction နဲ့အရေးကြီးဆုံးကတော့ inhibition of the RAS system ပေါ့အဲ့တော့ the single best evidence based therapy for diabetic nephropathy ကတော့ therapy with the RAS blocking medication အဲ့တော့ RAS blocking medication တွေကတော့အားလုံးရဲ့ဒီ key area ၄ခုလုံးမှာကျမတို့တွေကပါနေတယ်ဒါကြောင့်မလို့ဒီနေ့ပြောမယ့် CKD management မှာပထမဆုံးက evaluation and correction of the aggravating factor ကိုရှာတာရယ် diabetes hypertension dyslipidemia ကိုကုမယ်ပြီးတော့မှ aggravating factor တွေဖြစ်နိုင်တဲ့ hyperuricemia ဒါတွေကိုပြောရမယ်အဲနောက်ပိုင်းမှာ complication ဖြစ်တဲ့ anemia metabolic acidosis hyperphosphatemia osteodystrophy ဒီနောက်ပိုင်း topic တွေကိုတော့ another next speaker ကနေပြီးတော့ဆက်ပြီးတော့ touch လုပ်သွားမှာဖြစ်တယ်ဆိုရင် how can we retard the CKD progression ပေါ့အရေးကြီးဆုံးကတော့ CKD progression မှာကျမတို့အားလုံးသိတဲ့အတိုင်း drivers က3ခုရှိပါတယ် hemodynamic cause ပြီးတော့ metabolic cause inflammation and fibrosis ပေါ့အဲ့တော့ hemodynamic cause ဆိုတာကတော့ blood pressure တက်ပြီးတဲ့အခါမှာ increase intraglomerular pressure များလာတာ metabolic ကတော့ poor glycemic control နဲ့ advanced glycation and product တွေ reactive oxygen species တွေဒါတွေများတာ inflammation နဲ့ fibrosis တွေက TGF-alpha-beta တော့ VEGF တို့ဒါတွေကြောင့်ဖြစ်တာဒါဆိုရင်ဘာတွေဖြစ်လာလဲ tubulointerstitial damage inflammation glomerulosclerosis mesangial expansion နဲ့ glomerular hypertrophy ရပြီးတော့ kidney fibrosis ရပြီးတော့ CKD progression ဖြစ်တာဒါကြောင့်မလို့ standard of care ဒီ3ခု main area 3ခု hemodynamic metabolic နဲ့ inflammatory ဒီ3ခုကိုကျမတို့ tackle လုပ်ဖို့လိုတယ် at first of all ကတော့ metabolic control ဒီမှာတော့ HbA1c ကိုကျမတို့မြင်တာကိုကျမတို့တားဖို့အတွက်ကတော့ရှေ့က speaker လည်း touch လုပ်သွားပါတယ် SGLT2 inhibitor GLP-1 ပေါ့hemodynamic မှာတော့ကျမတို့ရေးကြည့်ရခုနက rest blocking medication တွေဖြစ်တဲ့ ACI နဲ့ ARB ဒါကိုကျမတို့ရေးကြည့်ဆုံး choice လုပ်ရမယ် now inflammatory and fibrosis ကတော့ကျမ next slide တွေမှာပြောမယ် mineralocorticoid receptor overactivation ပေါ့နော်ဒါကြောင့် glycemic control are very important to retard the progression of the DKD ပေါ့အဲ့မှာခုနဆရာမပြောသွားသလို renal protective ဖြစ်တဲ့ဆေးရယ် renal safe ဖြစ်တဲ့ဆေးရယ်ဒါလေးတွေကိုတော့ကျမအကျယ်တဝင်းဆက်ပြီးတော့မပြောတော့အဲ့တော့အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲအခုကျမတို့ရဲ့ paradigm shift ပေါ့နော် in the management of the diabetes မှာဆိုလို့ရှိရင် in the patient are high risk for the atherosclerotic CVD ASCVD or CKD ရှိရင်ကျမတို့က we should use the preferably SGLT2 inhibitor with the evidence of reducing heart failure or CKD progression ဒါတွေကိုအရင်ဆုံးသုံးရမယ်ဆိုပြီးပြောတဲ့အတွက် no doubt ကျမတို့ဒီရွေးချယ်မယ်ဆိုရင် SGLT2 inhibitorဒါကိုကျမတို့ရွေးချယ်ရမယ်အဲ့ဒါမှ A1C ဒီ still target ဖြစ်နေရင်ကျမတို့က GLP-1 receptor agonist နဲ့ပေါင်းနိုင်တယ်နောက်ပိုင်းမှာကျမတို့ကထားပြီးတော့ဒီခုနက CKD progression renal safe ဖြစ်တဲ့ဆေးတွေကိုလည်းသုံးလို့ရတယ်ဒါကြောင့်မလို့ ADA guideline ကဘာပြောလဲဆိုရင် pharmacologic therapy for type 2 diabetes မှာတဲ့ ASCVD established ASCVD နဲ့ indicators of high CV risk ရှိတယ် renal failure heart failure ရှိရင် SGLT2 inhibitor or GLP-1 as part of the glucose lowering regime နဲ့ independent of A1C သူတို့ A1C မချနိုင်တော့လဲကျမတို့က cardiovascular risk progression ကိုနှေးအောင်ရယ် renal protective ဖြစ်အောင်ရယ်ဒါတွေကိုသုံးသင့်တယ်ဆိုပြီးပြောတော့ ADA 2022-23 အားလုံးမှာ regardless of glycemic control stage 3 CKD and higher မှာ SGLT2 inhibitor တွေကိုသုံးမယ်ဒါဆိုဘယ်လောက်ထိသုံးလို့ရလဲဆိုတော့ EMPA နဲ့ DAPA ကိုကျမတို့က EGFR 25ကျော်ရင်
သုံးလို့ရတယ် Empower ရင်တော့30လောက်ပြောတယ်အခုနောက်ပိုင်းမှာတော့25အထိကျမတို့ချပြီးတော့ EGFR less than 20 တောင်မှ less than 20 above ဆိုရင်ကျမတို့သုံးလို့ရတယ်လို့ပြောတယ်ကာနာကိုလည်း above 30မှာသုံးမယ်အဲ့တော့သူရဲ့ outcome study တွေကဘာတွေရှိလဲဆိုရင်အားလုံးသိတဲ့အတိုင်း EMPA-REG outcome เนาะ canvas ဒါကန်နာနဲ့လုပ်တဲ့ canvas declare team ဒါပါနဲ့လုပ်တဲ့ credence canagliflozin တွေမှာဆိုရင်ကျမတို့ကဒီ risk of the doubling of serum creatinine တို့ renal replacement therapy death from kidney disease တွေကိုသူတို့က 40% လောက် around 40 to 50% ချနိုင်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ SGLT2 inhibitor ကိုကျမတို့သုံးရင်သူရဲ့ eligible patient selection ဒီ EGFR 20 ကျော်ရင်ကျမတို့သုံးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့အရေးကြီးတာ ACR albumin creatinine ratio more than 20 mg per millimole ဖြစ်တာနဲ့စဉ်းစားရမယ်heart failure ဖြစ်ရင်ပိုအောင်စဉ်းစားမယ်ဒါပေမဲ့ potential contraindication တွေဖြစ်တဲ့ renal genital infection risk တွေရှိလား DKA risk တွေရှိလား foot ulcer ဒါတွေ rush ကျမတို့စဉ်းစားပြီးတော့လုပ်မယ်ပေးနေရတာကန်နာဒါပါ EMPA ပေးပြီးတော့ education ကတော့ sick day protocol ခုနကဖြစ်နိုင်တဲ့side effects တွေကိုရှင်းပြရမယ် perioperative care တို့ foot care တို့ကျမတို့သေချာစဉ်းစားရမယ်သူ့မှာ hypoglycemic risk မရှိဘူးလားရှိနိုင်တယ်တကယ်လို့ရှိရင်ဘယ်လိုနဲ့တွဲရင်လဲ insulin တို့ sulfonylurea နဲ့တွဲလို့ hypoglycemic risk high ဖြစ်ရင်ကျမတို့က insulin တို့ sulfonylurea တို့ dose reduction လုပ်ပေးရမယ် volume depletion risk တွေလည်းရှိတယ်ဒါကြောင့်မလို့ volume depletion ရှိရင်ကျမတို့ကအရေးကြီးတာ concurrent diuretic use မှာ diuretic dose reduction တွေကိုလုပ်ပေးရမယ်လို့ပြောတယ်အဲ့တော့ခုနကပြောတဲ့ SGLT2 inhibitor နဲ့ RAS blockade တွေဟာဘယ်လိုအဓိက main pathophysiology of kidney ပေါ့နော်diabetic kidney disease ကိုလောက်လဲဆိုရင် SGLT2 တွေက afferent constriction ကိုကျမတို့ချပေးခြင်းအပြင်သူကဒီ increased arterial afferent resistance ကိုကျမတို့တက်စေပြီးတော့ hyperfiltration ကိုနည်းစေတယ် RAS blockade ကလည်း afferent dilatation ကိုလုပ်တော့ဒီနှစ်ခုပေါင်းလိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ကျမတို့က normalization of intraglomerular pressure ကိုရပြီးတော့ that's a potential for long term renal protection ဆိုပြီးတော့ဖြစ်လာတယ်ဒါဆိုရင် glycemic control မှာဘာသုံးရမလဲဆိုတာကျမတို့သိသွားပြီ so what about arterial hypertension or arterial hypertension in CKD မှာတော့အဓိကဖြစ်တဲ့ main pathophysiology ကခုနကပြောတဲ့ angiotensin 2 တွေ sympathetic overactivity endothelin တွေ overactive ဖြစ်တဲ့ nitric oxide တွေနည်းလို့ဒါကြောင့် peripheral resistance တက်ပြီးဖြစ်တဲ့ cardiac output တွေများပြီးတော့ renal failure နဲ့ arterial hypertension တွေဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျမတို့အားလုံးသိတဲ့ study တွေအရ lower blood pressure ကို keep လုပ်နိုင်တယ်130/80 လောက်မှာထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင် decline in GFR ကိုကျမတို့ချနိုင်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ target ဒီ130/80 ကိုကျမတို့ target ထားတယ်တကယ်လို့ diabetes with nephropathy မှာ first choice ကတော့ ACI ရော ARB ပဲဖြစ်ရမယ်တကယ်လို့အဲ့ဒါမရရင် second line မှာကျမတို့ thiazide diuretics beta blocker DCCB ဒါတွေကိုရွေးလို့ရတယ်တကယ်လို့ diabetes without nephropathy ဆိုရင်တော့ hypertension အတွက်ကို A or C or D ကျမတို့စနိုင်တယ်ဆိုပြီးတော့ပြောထားတယ်ဒါကြောင့်မလို့ control မှာဆိုရင် control of blood pressure are more important than exactly which agent are used ပေါ့ဒါပေမဲ့ avoidance of side effects တွေရောကျမတို့အရေးကြီးတယ်ဒါကြောင့် proteinuria ရှိရင် diuretics ရဲ့ ACI or ARB proteinuria မရှိရင်တော့ no clear drug preference လို့ပြောပါတယ် ACI or ARB ဘယ်ဟာကိုစရွေကောင်းတယ်လို့ပြောတယ်အဲ့တော့အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲ target ကတော့ 130/80 ကိုကျမတို့ထားမယ်အဲ့တော့ ACI ARB ကိုရွေးရင်ကျမတို့ကစပြီးတော့ initiate လုပ်ပြီးရတယ်ဒီတိုင်းထားလို့မရဘူး2 to 4 weeks မှာ starting မှာပြန်ပြီးတော့ creatinine နဲ့ potassium level တွေကိုပြန်ကြည့်ရမယ် normocalemia ဆိုရင်တော့ normocalemia creatinine clearance ကလည်းပို့ပြီးတော့တက်မလာဘူးဆိုရင်တော့ဒီ increased dose of ACI ARB ကို maximum tolerated dose ရောက်တဲ့အထိကျမတို့ရွှေ့လို့ရတယ် hyperkalemia ဖြစ်လာရင်တော့ concurrent drugs တွေဘာတွေပေးနေလဲ potassium တက်စေတော့တခြားဆေးတွေကိုကျမတို့သုံးနေသလားဆိုတာကိုကျမတို့ review လုပ်မယ်တကယ်လို့ potassium intake ကိုချမယ်ချလို့မှ hyperkalemia still များနေရင်တော့ကျမတို့ consider diuretics ဆို calcium exchange resin တို့ဒါတွေသုံးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ 30% of increase in creatinine rise ကပိုများလာရင်တော့ကျမတို့က causes of AKI ကိုကျမတို့ရှာရမယ်အဲ့တော့ AKI မှာ volume depletion ဖြစ်လို့လား AKI ပေါ့နော် diuretics တွေဒီ NSAID တွေကြောင့်လားနောက်တစ်ခုကတော့ more than 30% ဆိုရင် we should think about the renal artery stenosis ရှိနေလားဆိုတာစဉ်းစားပြီးတော့မှ reduce dose or stop ACI or ARB ပေါ့ဒါလေးကိုကျမတို့စဉ်းစားဖို့လိုလာတယ်
What about calcium channel blockers and DKD? Calcium channel blocker or hypertension, anti-hypertensive action plus vasodilation effect edema and fluid retention. Non-dihydropyridine and dihydropyridine group so not to study non-dihydropyridine group. 𝗤𝗂𝗵𝗪 greater reduction in proteinuria than dihydropyridine CCB group လို့ပြောထားတယ်။ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီမှာကျမတို့ကနောက်မှာကျမတို့ပြောမယ်ဒီ 𝗥𝗘𝗡𝗢𝗣 လက်နဲ့ amlodipine in renal protection အဲ့တော့အခုနောက်ပိုင်းမှာဒီ dihydropyridine group နော် CCB ထဲမှာကျမတို့က 𝗥𝗘𝗡𝗢𝗣 ကကြတော့ diabetes နဲ့ renal impairment ဖြစ်လို့ရှိရင်သူဒီလဲ it may show the renal protection effect with the significant decrease of microalbuminuria and improvement of creatinine clearance of study တွေရပြောလာတယ် 𝗥𝗘𝗡𝗢𝗣 က well tolerated ဖြစ်ပြီးတော့ very low rate of adverse events နဲ့ less likely to have edema ပေါ့နော် amlodipine တို့ renofam တို့လိုမရစေတဲ့အတွက်ဒီ dihydropyridine group CCB မှာလေဒီကျမတို့က 𝗥𝗘𝗡𝗢𝗣 ဒီ good renal protection ဆိုပြီးတော့ဒါလေးတွေကိုကျမတို့စဉ်းစားလို့ရတယ်ဆိုရင် beta blocker အော် beta blocker တော့ကျမတို့ကဘယ်အချိန်မှာ choice လုပ်မလဲဆိုရင် sympathetic overactivity များနေတဲ့ CKD cardiovascular risk ရှိရင် heart failure IHD ဒါမျိုးမှာသုံးလို့ရတယ် alpha blocker တွေတော့ကျမတို့က prostate hypertrophy နဲ့ obstructive neuropathy effect တွေမှာကျမတို့သုံးမယ်ဆိုပြီးတော့ပြောတယ်ဒါဆိုရင်ကျမတို့ကဒီ hypertension ရဲ့ခုနက metabolic နဲ့ခုနကဒီပေါ့နော် hemodynamic factors နှစ်ခုကိုကျမတို့တက်ကလုပ်ပြီးပြီဒါဆိုရင် CKD protection မှာကျမတို့အရေးကြီးဆုံး emerging agent အနေနဲ့ဘာလာလဲဆိုတော့ inflammatory and fibrotic factors ဒါဘယ်လိုအရေးကြီးလဲဆိုတော့ तू ကဒီ mineralocorticoid receptor overactivation ဖြစ်ရင် kidney နဲ့ cardiovascular damage ကို inflammatory နဲ့ fibrosis ကြောင့်မလို့ရစေတယ်။ဒါကဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ increased gene expression of NADPH တို့ pro-inflammatory cytokines တွေ pro-fibrotic mediators တွေထွက်ပြီးတော့ fibrosis တွေကြောင့် kidney damage, vascular damage, heart damage တွေကိုရတယ်လို့ပြောတယ်။အဲ့တော့ pathophysiology အရဒီ mineralocorticoid receptor overactivation ကိုကျမတို့ block လုပ်လိုက်နိုင်မယ်ဆိုရင်ကျမတို့ဒီ inflammation နဲ့ fibrosis ကိုကျမတို့ tackle လုပ်နိုင်ရင် renal protection ကိုရတယ်ဆိုပြီးတော့ study တွေထွက်လာဒီနေရာမှာကျမတို့သိတယ်ဒီကျမတို့မှာအဲ့မှာ mineralocorticoid receptor antagonist နှစ်မျိုးအားလုံးအရင်သိနေတာ steroidal နဲ့ non steroidal steroidal ကကျမတို့အရင်သိနေတယ် spironolactone တို့ eplerenone တို့ဒီ phenylenone ကတော့ non steroidal mineralocorticoid receptor antagonist အဲ့ဒီနှစ်ခုကဘာကွာလဲဆိုရင် steroidal တွေကဆိုလို့ရှိရင်သူက mineralocorticoid receptor ပေါ်မှာ potency က low ဖြစ်ပြီး potency က high ဖြစ်ပေမဲ့သူကဒီ effect ပေါ့နော် selectivity ကနည်းတယ်ဒါကြောင့်မလို့ spironolactone တို့ဘာလို့ပါဒီ compared to the phenylenone မှာဆိုလို့ရှိရင် renal protection effect mineralocorticoid receptor antagonist activity နည်းတယ် phenylenone ကတော့သူက both high potency on the mineralocorticoid receptor as well as high selectivity ဒါကြောင့်မလို့သူဒီခုန pro-inflammatory နဲ့ pro-fibrotic genes ကို transcription ကို block လုပ်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီ anti-fibrotic action နဲ့ anti-inflammatory action ရပြီးတော့ renal protection ကောင်းတယ်လို့ပြောတယ်ဒါဆို study တွေကဘယ်လိုပြောလဲဆိုတဲ့အခါမှာဒီ 𝗏𝗏𝑑KD နဲ့ 𝗏𝗏𝑑KD 𝗏𝗏𝑑KD မှာအဲ့တော့ဘယ်လောက်ပေးရမလဲဆိုရင် phenylenone ကိုသူကဒီ creatinine ACR more than 30 mg per millimole များလာတယ်မဲ့ potassium ကမတက်ရအောင် potassium နဲ့ less than 5ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ phenylenone ကိုသုံးနိုင်တယ်သုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ကတကယ်လို့ဒီ phenylenone potassium ကိုသုံးတော့10 to 20မှာသူသုံးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့သူက potassium potassium မများရများလို့ more than 5.5 ဖြစ်လာရင်တော့ကျမတို့က phenylenone ကိုကျမတို့ stop လုပ်ရမယ် withhold လုပ်ရမယ်အဲ့တော့ 𝗏𝗏𝑑KD မှာဒါကိုသုံးခြင်းအပြင် phenylenone ကသူက primary composite kidney outcome ကိုလည်း 18% ချနိုင်တယ်လို့ secondary outcome ဖြစ်တဲ့ cardiovascular ကိုလည်း 14% ချနိုင်ဒီလိုပဲ 𝗏𝗏𝑑KD ကကြတော့သူကကြတော့ primary outcome ဒီ CV outcome ကိုကြည့်တယ် 13% ဒီဘက်က reduced risk of secondary outcome ကိုချတယ်ဒါပေမဲ့ statistically significant မဖြစ်ဘူး however ADA ကတော့ finally recommendation of phenylenone မှာတော့သူကဘာပြောလဲဆိုရင်
who are at increased risk for cardiovascular events for CKD progression and who are unable to use a SGLT2 inhibitor. Non-steroidal mineralocorticoid receptor antagonist phenylalanine is recommended to reduce the CKD progression and cardiovascular event. That's why phenylalanine the emerging agents for slow down the renal progression with senzalai. So what about glycemic control PB, blood pressure control PB, lipid control. Cholesterol ma target karo along the total less than 200, LDL less than 100, triglyceride less than 150. CKD ma digalo patient nga so adult less than 50 years ma so lo shin CAD ro MI ro ba ro mashi yin no chamaro statin alone me thong nain. CKD 1-2 ma so yin le chamaro age more than 50 year ma statin alone thong lo yai. CKD 3-5 so yin no chamaro statin or acetamide pound thong ma so bi pyo bare. Dialysis patient maro through us not start statin, less or no significant CV reduction by the 14 or study lo pure, but those who have already received statin are satong nine lo pure. There are tomorrow batong male, statin so in rosuvastatin tomla, atovastatin tomla. Renal function decline patalo review tomorrow journal, like that kama, the rosuvastatin tonto, atovastatin tonto, to serum lipid level, ne, chare, EGFR, chare, no are to do it. I remember more rapid EGFR decline a rosuvastatin group ma. Logistic regression analysis low in renal function loss go po rapid physics rosuvastatin anibio atovastatin have bobiro nere miare. Tajam low tomorrow not who rosuvastatin so in need dose reduction in CKD 4-5. Atovastatin does not need dose adjustment in renal failure lo pure. Therefore, moderate intensity dose of atovastatin has fewer detrimental effects on renal function than that of rosuvastatin. Tomorrow, the judicially choose of the anti-lipid lowering agent also important in the retarding the renal progression. So what about diuretics? CKD patient yaguna pure tongu tomorrow cover take a look BB diabetes control, hypertension control, lipid control being yeji on through volume overload. Volume overload pit. Volume overload lotion diuretics are effective to the la tongamla. So tomorrow diuretics are widely used in patients with CKD who are characterized by sodium and salt water retention. Then combination therapy yanton orthostatic symptoms, hypotension yanine, rajam lo tomorrow 3 times. Babiola so in creatinine clearance more than 30 pm so in tomorrow thiazide diuretics in the 𝗵𝗫 hydrochlorothiazide do radio tonglo yare, creatinine clearance less than 30 pin or loop diuretics sabi tong nine so be pure. Or diuretics in CKD maro tomorrow yejira pharmacokinetics pharmacodynamics bioavailability bamyale darine type senza. Or now so maro the KDQ I born not the for guideline babioles or DKD or CKD stage 1-2 ma so in thiazide diuretics or tonglo yare. CKD stage 3 ma so in thiazide or loop diuretics. A demarcation loop diuretics stage 4-5 so diuretics or combination in a tongjin volume overload go tomorrow chabe nine tao tomorrow sensable lure. Tajam lo dima loop diuretics monotherapy or combination with other classes of diuretics in a tome. The next one, we have to be careful in treating the CKD hyperuricemia. Tomorrow, CKD hyperuricemia adverse effect below important pillars. So meta-analysis asymptomatic hyperuricemia also is an independent risk factor for CKD. Lowering the uric acid level can slow down the progression of kidney disease to pure. So animal study hyperuricemia renal progression RA system will activate COX-2 system will activate microvascular changes in endothelial dysfunction glomerular hypertrophy intraglomerular pressure or blood time or hyperuric acid level 3.4 to 70 a male 2.4 to 6. That's what blood in Kuamale, Pioino, 2 years study, more than 10 milligram per deciliter uric acid in mortality from the CKD option 9 day, Pure. That's what name or Akuna song to report her U-shaped curve.
uric acid ဒီ10ထက်များတာ less than 3ထက်နည်းတယ်ဒီလိုနှစ်ခုမှာ U shape မှာဆိုရင်ဒါကသူတို့ဒီ mortality ကိုများစေတယ်လို့ပြောတယ်6 to 7 6လောက်မှာထားနိုင်တယ်5 to 6 level အတွင်းမှာဆိုရင်ဒါကောင်းတယ်လို့ပြောတယ်အဲ့တော့ဘယ်ချိန်မှာစပြီး treat လုပ်တယ်လဲဆိုရင် uric acid level more than 7ဖြစ်ရင်တော့ကျမတို့ start treatment လုပ်ရမယ်တဲ့တကယ်လို့ normal level ထက် above 2 mg per deciliter များနေပြီဆိုတာနဲ့ independent risk factor for CKD ဆိုပြီးပြောပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ ACR သုံးမယ်ဆိုရင်ဘာတွေသုံးလဲ ACR 2012ကတော့သူက uric acid lowering therapy တွေကိုသုံးမယ်ဆိုရင် gout attack တွေရှိတယ်ဒါလို့ renal involvement stone တွေရှိရင်လောက်ပါဆိုပြီးတော့ပြောထားတော့သုံးမဲ့ဆေးတွေကကျမတို့အားလုံးသိတယ် 𝗵𝗶𝗯𝗃𝗏 ဘယ်ဟာကောင်းလဲဘယ်ဟာ safe ဖြစ်လဲဆို systematic review နဲ့ meta analysis ကိုလုပ်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ 𝗵𝗶𝗯𝗃က higher efficacy than 𝗵𝗶𝗯𝗃 among the hyperuricemic patient with or without gout လို့ပြောပြီးတော့ less likely to cause adverse effects compared to 𝗵𝗶𝗯𝗃လို့ပြောပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ 𝗵𝗶𝗯𝗃ကဆိုရင် kidney ကနေ excrete လုပ်တယ်အားကြောင့်မလို့ dose adjustment လိုတယ် 𝗵𝗶𝗯𝗃ကတော့ mainly metabolized in the liver ဆိုပြီးပြောတယ်ဒါကြောင့်မလို့ 𝗵𝗶𝗯𝗃ဒီ shown to be safe and effective in moderate to severe renal impairment ဆိုပြီးပြောထားတယ်ဒီမှာတစ်ချက်လေးကျမတို့စဉ်းစားမှာတချို့တွေကပြောကြတယ် 𝗵𝗶𝗯𝗃က cardiovascular ထိနိုင်တော့ cardiovascular risk ရှိရလို့မှမပေးရဘူးဆိုပြီးပြောရမယ်အခု meta analysis တွေနဲ့ review တွေမှာကြည့်တာတော့no serious or high evidence based အဲ့လိုမျိုးဒီ cardiovascular outcome ကိုဖြစ်စေတယ်ဆိုတာ either 𝗵𝗶𝗯𝗃 or 𝗵𝗶𝗯𝗃မှာမတွေ့ဘူးဘာဆေးသုံးအရေးကြီးတာ uric acid များနေလို့ရှိရင် worse cardiovascular outcome ဖြစ်ပြီး mortality များတယ်ဆိုပြီးတော့ပြောတယ်So the final part area I would like to touch is the probiotic အခုနောက်ပိုင်းမှာလူတွေအားလုံးက probiotic တွေအကုန်ကောင်းတယ်ဆွဲဆုံးဆေးဟိုမှာ inflammation လည်းကောင်းတယ်အကုန် disease တိုင်းအောင်ကောင်းတယ်အဲ့ renal probiotics တွေကိုလည်းအားလုံးက interest ဖြစ်လာတယ်သုံးနေကြပြီဒါဆိုရင်ကျမကတော့ဒါလေးကိုကျမတို့နည်းနည်းလေး review လုပ်ချင်ပါတယ်အဲ့တော့ patient with CKD နဲ့ ESRD တွေမှာဒီ alteration in the gut microbiome ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာ concentration of urea နဲ့ ammonia in the bowel တွေပြောင်းပြီးတယ်ဒါဘာကြောင့်လဲ intestinal barrier တွေပြောင်းသွားပြီးတဲ့အခါမှာ inflammation တွေတက်လာ inflammatory marker တွေဖြစ်ပြီးတော့ adverse actions on the renal မှာထိတယ်လို့ပြောလာဒါကြောင့်မလို့သူတို့ကဘာပြောလဲဆို uremic solute တွေများတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ probiotic တွေသုံးခြင်းအပြင် alternative therapy to treat ESRD နဲ့ attenuate uremia များဖြစ်နိုင်မလားဆိုပြီးစဉ်းစားလာဒါပေမဲ့အခုလက်ရှိထိတွေ့တဲ့ study တွေအရတော့ conflicting evidence တွေတွေ့တယ်တချို့က urea ကိုကောင်းတယ် creatinine ကျတာကို creatinine များလာတာကိုမတားဆီးနိုင်ဘူး eGFR decline ကိုမတားဆီးဘူးဒီလိုတွေလာတော့ကျမတို့ systematic review က need ဖြစ်လာတယ်Question are probiotics beneficial when used as an adjunctive element in the treatment of CKD ပေါ့ဒါကိုဖြေဖို့အတွက်ကိုကျမတို့က probiotic ကိုကျမတို့သုံးတဲ့အခါမှာဘာတွေလဲ lactobacillus တွေရှိတယ် bifidobacterium streptococcus တွေ enterococcus saccharomyces ဒီဟာတွေအားလုံးမှာလို့ရင်တို့ကဘာလဲဆိုတော့ဒီ probiotic တွေကိုသုံးလိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်သူ့ရဲ့ pathophysiology က epithelial barrier function ကို maintain လုပ်ပြီးတဲ့အခါမှာ competent with ဒီ pathogen တွေနဲ့ nutrients တွေကိုဒီcompete လုပ်ပြီးတဲ့အခါမှာ regulating the host immune response and probiotic can improve the host metabolism relieve the uremic toxicity နဲ့ reduce pro-inflammatory factor level နဲ့ delay the progression of renal injury ဆိုပြီးတော့ပြောပါတယ်ဒီကတော့ basic ကတုံးဖြစ်တယ်ဒီမှာကျွန်မအဓိကတော့သူတို့ပြောသွားတယ် intestinal barrier ကိုပြတ်ပြီးတဲ့အခါမှာ inflammatory mediators တွေတက်ပြီးတော့ inflammatory cascade တွေများတဲ့အတွက်ကြောင့် cardiovascular complication renal complication ရတာဒါကြောင့်မလို့ dysbiosis ကို symbiosis ဖြစ်အောင် probiotic ပြန်ထည့်ပေးလိုက်ခြင်းအပြင်ကျမတို့ကခုနကပြောတဲ့ဒီ inflammation ကိုလည်းလျော့စေပြီးတော့ကျမတို့ဒီ renal progression ကိုတားတယ်ဆိုတာကိုပြဒါကြောင့် meta analysis ကိုကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ2022 December မှာထွက်ထားတဲ့ meta analysis က probiotics improve renal function glucose lipids inflammation and oxidative stress in diabetic kidney disease meta analysis study တခုပါသူကဘာပြောလဲဆိုလို့ရှိရင် probiotics could delay the progression of renal function injury, improve the glucose and lipid metabolism, reduce the inflammation and oxidative stress. ဒါပေမဲ့ subgroup analysis မှာသူက duration တို့ probiotic dose တို့သုံးတဲ့
species တို့ဒါတွေပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ကွာတယ်လို့ပြောတယ်အဲ့ interestingly သူကဘာပြောလဲဆိုရင် probiotic တွေကို duration ကြာသုံးတယ်ဘယ်လောက် billion သုံးပါလဲ more than 4 billion CFU per day သုံးတာလား multiple species probiotics တွေကိုသုံးရင်ပိုပြီးကောင်းတယ်ဆိုပြီးပြောတော့ this area တော့ကျမတို့ further เนาะ area to explore ပေါ့เนาะဆိုပြီးတော့ပြောချင်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ renal probiotics တွေကိုကောင်းတယ်ဆိုပြီးတော့လည်းအများကြီးရှောက်သုံးပြီးတော့ကျမတို့က target correct dose နဲ့ correct ဒါတွေကိုသုံးမလားဆိုတာ research တွေအများကြီးဆက်လုပ်ဖို့လိုပါတယ်ဆိုတာလေးကိုကျမပြောချင်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ဒီ finally ကတော့ before the end of my talk မှာဆိုရင်เนาะကျမ I would like to stress on the comprehensive care in patient with diabetes and CKD is the main strategy to reduce the risk of kidney disease progression and cardiovascular disease အရေးကြီးဆုံးခုနဆရာမပြောသွားသလို prevent လုပ်ရမယ် lifestyle အရေးကြီးဆုံးပဲ healthy diet physical activity smoking cessation weight management ဆေးပေးမယ်ဆိုရင် first line မှာပါတဲ့ဟာတွေကဘာတွေလဲဆိုရင် SGLT2 metformin EGFR 30 above မှာပေးလို့ရတယ်ပြီး RAS inhibitor ပါမယ် moderate or intensity statin ပါမယ် additional အနေနဲ့ကျမတို့က GLP-1 receptor agonist တွေ glycemic control တွေလိုရင်ထည့်လို့ရတယ်ဒီဘက်က pressure အတွက်ကို non steroidal MRA တွေသုံးလို့ရတယ် dihydropyridine CCB တွေသုံးလို့ရတယ် high intensity statin တွေသုံးတာမှကိုဒီ cardiovascular risk ရဲ့ anti platelet တို့ ezetimibe တို့ဒါတွေကိုကျမတို့ထည့်သင့်ပါတယ်ဘယ်အချိန်မှာ refer လဲအဲ့ဒါအရေးကြီးဆုံးပဲ chronic progressive loss of kidney function ACR persistently more than 60 mg per millimole EGFR less than 30 ml per minute unable to remain on renal protective therapy due to adverse effects like hyperkalemia or more than 30% increase in serum creatinine within 3 months of starting ACI or ARB. So in tomorrow the refer to specialist, renal specialist is used. The finally arrow points to ponder in DKD is the earlier the better. Prevention is earlier the better. We have to make a prudent choice of medication to save the kidney by collaboration with the multidisciplinary team. လို့ပြောရင်းနဲ့ကျမရဲ့တော့ကိုညီကုန်းချုပ်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Zifam, caring for well-being.